Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic akuɛm ruëc cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ rit ka cï tuak nhiɔn ku ciɛm raan. Wundït ë ŋic apiɔ̈u atök yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk cieŋ ka cï kual nɔm anɔŋ path wɛ̈ɛ̈t. Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic akuɛm ruëc cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ rit ka cï tuak nhiɔn ku ciɛm raan. Makuac, Makuac Diamond, atɔ̈ nɔm tueŋ ke dhuëëŋ den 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 diu. Nyal wut anyide, nyan ka wajat ka ŋaar nɔm ke dhuëëŋ den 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 diu. Nyal wut. Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r arilic ruëny acɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ rit ka cï tuak nhiɔn ku ciɛm raan. Australia. Thank you. Thoŋ dït rɔt lek thɔɔr, ya Yual ku Nuɛɛr ë jäŋ Magɛl thɔn dït nök thöl. Rɔm lok thɔn bï rac jäŋ abac abï tuk thɔn dït abaal yen. Agum alääu dït thɔn, acï kaat piŋ, thɔn dït rin duëc adök dït. Thɔn dït rɔm looi aguɔ ma wo col. Waririr thɔn ye ka duni ma jï yen. Waririr thɔn ye ka duni ma jï yen. Ku dït nɔn yen ma dul, dɔm dït ma ke, ku jï wo ba jɔl yen ka jï wïn ma thɔn dia. Nɔm biɔŋ ɛn juɛɛr yaŋ, nɔm biɔŋ ɛn juɛɛr yaŋ jï bï dït. Thɔn dït rɔt lek thɔɔr, ya Yual ku Nuɛɛr ë jäŋ Magɛl thɔn dït nök thöl. Rɔm lok thɔn bï rac jäŋ abac abï tuk thɔn dït abaal yen. Agum alääu dït thɔn, acï kaat piŋ, thɔn dït rin bï adök dït. Thɔn dït rɔm ŋaar aguɔ ma wo col. Täämɛ tɔ̈ wo Kɔŋɔɔr, ɛn kuɔn dï ŋun kën. Tɔ̈ wo Kɔŋɔɔr, abaŋdan ŋun kën. Tɔ̈ wo Kɔŋɔɔr, ɛn kuɔn dï ŋun kën. cï guëër Tuïcda, Dukënda, Boorda, ku Bahr el Ghazal, Julumda, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yaŋ ke Philip Ajaŋ ë luɛɛl ë juac, Ajaŋ Makuëi, ka rin ë kakë. Kë cït kënë wek kɔckuɔ, arilic. Aluɛl an, akën bɛ diɛɛr ye diɛɛr liu. Ku kakë cï ya jɔ diɛɛr, ke bä bɛ̈ɛ̈r. Duɔ̈n Ajaŋ ajël paan cɔl Abuli. Go lueel ke wën lueel, lueel Malual ë Deŋ Kuei bï ë yiic, kɔŋ ë ram ya yiic. Cä kuany ë dhetem, ku bäny de bä ya bä koor. Agut kë wään bï kek ke wɛ̈thii ke yï duööt, ku lɔ looi kë tɔ̈ miäk ke gäk däŋ yak acuk bï tɔ̈ yök. Ku wään jɔt mïth ke tui, jɔt ke bäny wäär. Acï duööt ke bänydït tɛɛr, yï Pakɛɛr Alaar, yï Deŋ Raan, yï Deŋ Ajuɔɔk, cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t la. Ku ya lɔ jël baai, bï lɔ mɛɛr, acie daai wïc. Cï lɔ raan la thïn, liu, ë lon de akuma yɔ bɛ̈ny, okay, ë looi. Awën, raan jɔ bɛ̈n, jɔ daai yï wïc ku lɔ, ë raan cɔl Ajaŋ Dhorou, mɛnh ë Col Amot. Jɔ lɔ Ajaŋ yen, alɔ de bɛ̈ny, kë ye la daai yï tɔ̈ ke raan de wël rɔt wuɔ̈c ke ka rin kɔc. Yöŋ cïn daai, ë kë loi rɔt ë wïc ku lɔ. Ca bɛ̈n piŋ wɛ̈ɛ̈t ɛn. Ku kë bï kën wäär, ë ka bï alam ë pɛ̈i ya bei. Magak, atɛ̈u Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t ë kɔ̈u. Cieŋ Magak, ba ya. Anɔŋ Ajaŋ, ë kɔ̈u ŋɔ̈u guaa, ba ja lɔ Madiŋ. Lekë. Aruöör ya looi lɔ. Ka jäl piööcë ke rɔt ke gök, ku wɛ̈n ke ya lueel abɛ̈i bɛ̈ny ke lueel, ade raan kɔɔr ke ye kï tɔ̈u akɔ̈u. Ku tun ke ye cööt. Awën cï wɔ muk ke lueel yïn bɛ̈ny, ee yïn cï bï kuɔth ke wɛ̈n bɛ̈ny bï lɔ guöm Madiŋ. Ke looi piny, akɔ̈u ŋɔ̈ɔ̈m Madiŋ. Yï paan ë Biöör lɔŋ, kë cï Manyɔŋ la guël, kë cï thɔn. Ë bɛ̈ny, këdïït arïpï. Kë cï bɛ looi, Biöör akuany ke kɔ̈kë, bï Marɔɔr abɛ̈n thɔn, bï bɛ̈nydan akuany, bɛ̈n thɔn ke tɔ̈u thukul yic. Luel akë dek area, bï Biöör ya tɔ̈u thukul yic. Aliu, kënë yïn, kënë tïŋ, lɔ yï paan ë Gariɛc ëmɛn ke tɔ̈u kɔ̈u. Biöör abɛ̈n lëu, ku yïn ë bäny. Të wa yïn ë bäny, yïn acï lɔ maktab. Go lɛ mɔ bɛ̈ɛ̈i bei ka thiëëc, ade ye wäär. Go lɛ mɔ kɔŋ ŋɔɔr ake dhetem. Ka bï ya lan thiith ëbën, yïn ë wäär. Ka cï cieŋ. Athou, ke wän maath atëëm wët ë wäär, yïn ë ye. Na ye të bï akuma, Nyanyai, akuɛth ë kööl apaar. Akuɛth ë ya. Ku cïk ë mïth. Ee bɛ̈ny gɔl ë mɛɛthë, gal ë wën ye luɛɛr ŋadï, atëëm. Alɔ thok bɛ̈n, ke cï Nhial ajäl, go lɔ nyaai apiɔ̈u. Tɔ̈u aya, miɔ̈t kɔc, bɔ̈ kɔc paan cɔl Amɛɛr. Ë wën thiin aa looi, cɔŋ Gäräŋ Madhak, jën yen acïn, paan cɔl Amɛɛr. Ku cak tik, cak alɛ̈k, jɔt, ca lɛɛr acuaar, ku lɛɛr Dumëlic. Yaŋö, mïth ka ŋuan, thouke. Abï maar awak, ku maar kɔc ke dhetem. Go lɔ̈ɔ̈c, go wei ya piɔ̈u. Kë ya lueel, acï piɔ̈u miɛt, ala de ke luöi kɔc. Ba wun Nhialic, ka luɛl, ya brother, kɛn de ë diëër. Yïn ŋuɔ̈t, an piɔ̈u miɛt arëët. Ba wun Nhialic, ke piɔ̈u në bɔ̈, bɔ̈ ke buk pial. Acuk them wään de duɔ̈ɔ̈r da gɔŋ wään wun daal, de yɔ tën. Ku kënë, ee kë piɛth arëët. Ee ye nyuɔɔth, na ye raan ë lueel, cï kɔc cï nïïm nhiaar, ku cï ŋödï, ke lueel. Ku ye kɔc. Wään ade wël thok cak ya lueel. Wään ë gɔ̈ŋ duɔ̈ɔ̈r wor rɛ̈ɛ̈r, ka ca lueel awek ke kɔc kuɔɔn kë, yak ke tëë liu, wek mïth cï bɛ̈n tɛ̈n. Raan ë looi pom, cï man tɔ̈u Bol Malek. Yak riëëu. Raan ë luui pom, yak riëëu. Ku wek kɔc ke cï pom abɛ̈n, ku meth bɛ̈n riääk, abäk piny acïk bï guɛɛr ya, rap, ya yïn cï mɛnh ë lɛɛr arac, cï mɛnh ë lɔ cë, cï riääk, cï raan guëër ë ke, ë kɔc pom yöu. Yak riëëu. Yak akuma da, yak riëëu. Ku lueel bɛ̈ny Dau, ee yïn ë Nhialic, ca lueel wäär. Ku thɛɛr, baba tɔ̈u. Ku Amerika ŋa tɔ̈u, ku baba tɔ̈u. Ku thɛɛr ke baba ke tɔ̈u Arab. Ku wën cïn en kɔc ë tɔ̈ Amerika ka, yen aa jäŋ duɔ̈ɔ̈t. Ku cïn raan yen, na wään cï baai päl baai, ke cïn muk tɛɛr jɔ bɛ̈ɛ̈i bei ke tɔ̈ cïn. Yen ka de bɛ̈n cï kuei jɔl bɛ̈n ëtɛ̈n. Aye riëëu. Wek aya, wek lëu bï we dɛɛc. Wo kën piŋ ë tɔŋ de kɛm ke dhial ku kɛm ke wuɔ̈r. Na wek, wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n. Kënë ka ye wok, aye wek, aye ke leec. Aye ke leec. Wek, mïth ɣɔn cï ku ke, tɔ̈u mïth kɔ̈k ke tënë. Ë thaa jɔl ke la bɛ̈n ka akuma. Na kën ku miöt baai, ke mïth kën cï, mïth juëc cï ke yɔɔr wei. Cän diäär aa lim, diäär wën ke luööny ku kän. Ee bɛ̈ny wa jɔl diäär bɛ̈n. Ënë ka cï kë tɛ̈ ben cɔk piny. Thukul ben cɔk piny apiɛth, ka akuma. Më tɔ̈ wek diäär, wek ka ya baai. Na ke cä wek aa riir, cä wek aa riir ke tɔ̈u dun tënë. Apiɛth arëët. Abäk ke ya jam. Ëŋö? Acïn de pei cuk yök. Acïn kë cuk tïŋ ëtɛ̈n. Battery. Acïn de rɛɛc tɔ̈u ëtɛ̈n, aa mïth kor. Ë ke ke rilic. Abäk ke them, ku abï cɔl Nhialic. Thɛɛr, Naŋ piny piny cieŋ. Turuk. Akën wo mɛnh cïn piɔ̈u baai, kën kɔn wën amɛnh yen abï Turuk alooi nɔm. Aliu, ë kɔc apiɔ̈th ka bɛ̈n Turuk. Ku raan cï jam Turuk aye lɛ̈k baai. Man ke ye baai guut man, rɛɛc ke baai, ë bï mɛnh cï mum riɛɛr, cïn ye bɛ lɛɛr. Agut kueer thiin mïth, mïth diäk man aa lɔ. Ku bï ke kony, wo de käŋ ke rou. Wo de toc raan ake tïŋ. Akëda ë mɛnh jɔt ke ye mɛnh miɔl ë mɔ̈u ku yïr, ku ka le tɔ̈ bï la yök cuaar. Ka le thïn. Thiëjinda, acï cï thiëjin ë tënë. Wek kɔc kuɔ mɛn, wo kɔc ëbɛ̈n, wo jɔ riɔ̈ɔ̈c. Apiɛth ë kawac, ku ka dek ai ku luel ku, ku de wɛ̈ɛ̈r ë lɔ yiën këdë. Cie mɔ̈u nyin. De wɛ̈ɛ̈r ë dhil tääu wɛ̈ɛ̈r ë kɔc guum. Kënë ka cï wo riɔ̈ɔ̈c arëët. Abï a lɔ̈ŋ lɔ Nhialic. Ku ye kï, acï tɔ̈u tëtök, ku la tɔ̈u tëtök wën, ka ben ë lueel, yak we cin määr. Ku la cï mïth, bï ke ya kuany ke mïth ku leer ke. Ca gam ë yïn ë baai yai, ke bï ke ya lɛɛr. Baai wek kɔc kuɔ, acïn kë wärë. Paandun, cïn kë wärë en. Lakin ka kɛn tɔ̈ thïn, ke ye këde pïu lueel amɔ̈ɔ̈n, këde amɔ̈ɔ̈n adït. Na në pïu ke cï ke thiëëk, ku bï woi akueer raan, raan rɛɛc kanitha, arɛɛc thukul, arɛɛc tɔ̈c ë mataba. Ye raan, ye wël ë kɔc nïïm ke baai, ke bäk baai cieŋ. Wek mïth, acïn kë kɛn ke looi. Ye kë ya akuma, tïŋ wei dan da kɔc, ake ye dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r dɛn ɣɔn looi kënë Nuɛɛr, akëc alëu apiɛth. Dɔ̈ɔ̈r cï wun Ajäŋ Thuc jɔ looi wäär Pago. Ku wek aake cɔɔl ke jɔt rin. Të cï wok cök ku le kɔc maar yiic yen ë Judan cï wok peec, ku ma wok kïn. Ke ma lɛɛr Pago. Ma wok kïn ke Nuɛɛr. Ku looi dï? Ke bäny ke diäär atɔ̈, ku yɔ tek. De këde madït nɔm. De kë ke waak. Ku këde kë de cam. Ku luɛɛr piɔ̈u miɛt. Wään, dɔ̈ɔ̈r a jɔ thök. Ku yeŋö ë wek aa ke yök? Ë wek aa ke yök, wek aa de riɛn, cï ke kɛ̈n ke looi. Ye raan nyin jäl, aye kuat, aye tiiŋ de tiiŋ miɔɔc, ku aye wek. Ye raan pïïr, aye wek kë kɔɔr akïm, aya ke yök. Alɛɛc tënë wek, wek mïth, mïth tɔ̈ wëtɛ̈ɛ̈n, ka, ku yen ke dɔm, bäk mɔ̈u thïn. Ë pïïu wään, ake bɔ̈, wo tɔ̈u Pawɛɛr, ku wo dhuɔ̈k. Ku akën kɔn tïŋ kë cït kënë. Ë kööl tök, të dɛn en aa piŋ ë gen thaar këde thou, ɣɔr, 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 ɣɔr. Ka bɛ̈n, dɔm baai kööl tök. Paan ë wäär ɣɔn ë jän jän, ë raan cɔl ë Bul ë Maluny. Ë ka tɔ̈ wek alɔ le paan thum dɛn ë thɔɔc ë raan göök ke lir. Ku ke gɛ̈ɛ̈r kë bït, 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 bït. Cï dɔm. Amurac. Na yïn ya, kë cï ku bɛ̈n tɛ̈i, ë thiëëk acï looi Mathaar. Mathaar, cï jɔ thuɔ̈u. Ku cɔl cä tëëk ë diäi, ë tëëk dï. Jäŋ wun aa ruɔu, bɔ̈ Pawɛɛr, cäär yï tök. Ë riɛl ë thar. Jɔ thuɔ̈u Mathaar, Mathaar. Nyak röt. Ka lɔ cï tik kääŋ bɛ thou. Jɔ nyan ë moc adɛɛc ë kuan tueet tiɛɛr. Wo jɔ, ë cïn wëu. Aye lë kuan, ë jɔ jɔt tiɛɛr, ë jɔ jɔt tiɛɛr. Ai wëu. Cäkë thël, wek mïth. Ëmɛn, Mɔ̈k thïn ku kɔc aa lɔ̈ŋ wën. Acï tɛɛm, bäk tɛɛm nou. Yeŋö kën ke looi? Mïth kɔ̈k ëbɛ̈n ka yïk Juba. Ë Kenya ya cï kënë ɣööc, yï Nairobi, ka kuany wën. Ku we piööc mïthkun. Ŋɛk ke kuan, ke ye lueel, ë raan guɔ̈p, ee lueel akɔ̈u tïŋ ayen. Acï yen ku cï piath, ke yï thiëk. Thukul ku cï nɔŋ raan nɔm, ke yï looi wëu, ku thiëëk, yï bï dhil mɛnh bï gät. Yak looi wä ya, bï raan ŋuan kɔɔr. Ka kënë, abäk ke them we mïth. Man wek dhadu, wek aa thiaŋ nyïïn tɔ̈ wek, wek aa thiaŋ nyïïn tɔ̈ ba, acïn raan dan tɔ̈ röt tui, akuɔ̈c man de kɔc ya bɛ̈n bïk bɛ̈n nyïïn kun thiaŋ këdë. Ee wek aa thiaŋ nyïïn, wek aa lɔ baai man. Ka agut ke cɔl wek ke yen kën ba ye piny, ku wek ake lɔ thok ɣän ë wook doori, ku acie këde kënë abäk ɣɔɔc të piɔ̈th baai. Ka riɛt ke wepiɔ̈th, we mïth, kënë ke, ee këdun. Ka juëc, yï duööt aa bɛ̈n. Ku ka ke ka lueel yï lööŋ cï ke liu wawa na liu. Ku ka ë rɛth. Rëk ye ka jɔl ë lueel, kë cï bɛ maar akï, ku kënë kï, ku kënë kï. Ku la cie raan jɔl a piny, ku abɛ̈n kë bï lɔ dhil, cï tuɔɔc, cï tuɔɔc, cï tuɔɔc ya. Liu. Yen ka thii thɛɛr, ke ka ye raan, ka lëu bï raan ya lueel ë week. Acïn ka ye cï dït aa liu. Kë thɛɛr ë acän, acï bɛ̈n ë dït ëmën, adhil diäk aa cuk pɔ̈l, agut man akïn pial wën ë matɔ̈u. Ai, ajɔl yï kɔ̈ man ë diɔ̈ɔ̈k wël ë wëë wɛ̈t ë thii, ku löŋ dan atɔ̈. Adhil diäk, acïn pände tɔ̈ thïn. Yen dɛ̈m, ku yen dɛ̈m, kënë ka tɔ̈. Ë ke lon ë thil diäk ka tɔ̈ thɛɛr. Ka, aye jël ë tëëk piny tën, ku tɔ̈ rɔɔk. Na de ka cï ke lueel ka bï wɛ̈t ke, duööt abï dhil bɛ̈n, ka bï dɛ lɔŋ bil piny. Yen ka le lɔŋdï, ë ka wïc ke lueel. Ayual. Acï luɔi thïn të bɛ döŋ piny ëwën, ya, ke Ajäŋ. Ku la rëk aluɛɛl akeek, aa kɔc cï rim bï mat ë wok, ya. Nyïïk ë maar aa ka nya, mun nyuun. Thiëëk raan ë cɔl Deŋ Abei, Deŋ da Gɔm da Rɔm. Kuëi. Lɔ looi. Ku de ye ke piŋ tɔŋ de Mathiu yïth ka ŋa kuëi ŋa thiëëk ka looi. Kuëi. Mec. Cän ɛn ë mïth ë dhetem dhil ë maari. Amec wei. Ka, amec wei yen. Ɣɔ̈kken, ku raan abï deŋ, thiëëk wek, wek na lëu, kë nyïïr ka, jɔl a wɛ̈t cï jäl. Cï wek de ke nyïïr dït cï bɛ rëër. Ee nyan cɔl Agäu thiaak Ayuɛl. Ke wën aŋaar ke Mawur Ayuɛl. Athiɛɛk muɔny Adhiɔ̈ɔ̈k, Dhiɔ̈ɔ̈k Guriäär, athiɛɛk Mawur, athiɛɛk diäk ke diäk. Muɔny Adhiɔ̈ɔ̈k, Dhiɔ̈ɔ̈k Guriäär athiɛɛk. Nyan kënë Gäräŋ Jakɔc, aluɛɛl. Duɔ̈kku bä thok, duɔ̈kku thiɛɛk Nyakai, ku bä thok. Yen ka yen paan de Biöör. Cï ke ya la yuäär, ë kënë, wään, ke nyan thiindiën, cï piööc ya ka ya lɛ̈k ke, ke kënë ka yuɔl, ke yï Kueer Macuɔɔr. Ya yï Kueer Macuɔɔr, yöŋ ëdë. Aba jɔ tïŋ ë dït duɔ̈n tɔ̈u. Ke ke wo, ke wär wo aya ke ke rɔt. Wo di yec, wo yï gɛ̈r dan thërë. Ku ka lueel a wo kɔc dhuëëŋ ë puɔ̈u tï, we ya thiëc ë ɣöökun dï. Wa. Jur ë ya, cïn ke jur wut. Ë wok kuɔɔni, aka ke. Ka ke. Aca puɔl wa, ca yiël ke. Ku ka cath apiɛth ke paan de duɔ̈ɔ̈r. Agut wën, looi piɛth cïn diäär, adiäär ayuäär. Ka, ëlɔ. Piɛth ke lɔ tïŋ, acï man pul ke lɛɛr. Ka, ee kë piɛth. Kë wën aa luel ka de ruääi thïn, cïn bɛ̈n thïn, ku ka kën alueel wën. Na yïn ë piŋ, tɛ̈ɛ̈u yïn, wën yïn thuc, ë të wan ë cïn mïth nyin jäl, ku cï tik bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl aruɔ̈n, na lɛ̈k, ke bɛ̈n dɛ thuc. Ku jɔl yïn yï thii ke lɔ ye thuc kɔ̈u. Thuc wään awään lɔ piŋ ke nyan, le dun Arab. Arab le dun. Ba wïïr yɔmdun. Ŋa le piŋ ka kuma. Ala jɔl ke röt tuuc ya. Ku ke nyan cï ni dök adiäk ke lɔ ke tɛ̈n. Lɔ Amerika. Ŋa. Ai bɛ lɔ, ku tum wɔ nïm, wɔ yuaar, ë pala. Gut bï lɔ jam ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wäär ɣɔn cïn en, ke ye tiiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acï lɔ ɣeer. Ye bï lɔ lɔ ke mony pei, ku ye bï mony de lɔ diëëc, ku ye ke cï apäl ë luɛl. Akuɛɛr. Yïp ake ya yom, baba, tɔ̈u lɔ. Ku na looi kë cït kënë, ku cie rin piny, ke ka yaŋ acie yen cuɔ wei. Ake ruääidä, tɔ̈u kënë nɔŋ ayuaar. Aruɛɛckï, acï jam walɛɛrkï. Ŋa cïn Nhialic wëtë, ke abï lɔ ye ya. Ke ya ke piɔ̈ɔ̈th piny wek kɔc kuɔ. Ë bï dɛ̈k ye lueel, wäthii ɣɔn ë kööl ɣɔn ë kë tɔ̈ cï bɛ̈n. Wo bï dɛ ruöön man, wo ke wɛ̈ɛ̈r wäär ya wëër. Wo bï dɛ ruöön, bï ya lueel run ɣɔn bï yï kë tɔ̈. Ayeku nhiaar cïn de kë piɛth, bï ɣɔn de ya yök. Ku bï cï rɛɛc bɔ̈ në ë kɔc guɔ̈p. Yen ka bï aa ke piɛth, yen bï bɛ̈n të nɔŋ week. Yen ka yeku lɔ̈ŋ, kë ye cɔl mukuthulia. Ë däär aa kɔc ëmɛn, acï të bɛ döŋ ë tök cï ë bï rit, ba guɔ të. Maktab cï looi. Ee këdï dïït agut cï bï jäl. Yen ka, ke ye kï, na cie ku bɛ̈n ëmɛn, ke ye kï acïn maktab bï ku luɔ̈i week. Kë bï ku luɔ̈i week, ee bï we cɔ̈l Nhialic. Ba ku pial, ago la, thaar de ke bäk ya lueel ɣɔn bï yï kë tɔ̈i. Cï ke bäny ke bɛ̈n, kënë ke piɛth abɛ̈n gaai. Bɛ̈n gaai. Yen, jam, ye kakë, aa kɔc, mourning. Ku miɛt apiɛth, ku piɛth cït kënë. Aye raan ë nhiaar cïn ë bï wɛ̈t jam nyin, wën awën cï ke ya lueel. Lakin kë ya kë tueŋ, ë kë ye cɔl lɔ̈ŋ. Ka wään, alɛ̈k ke wu arëër jɔl kɔc ke röt man, të lɔ ya, ë tiiŋ ë kuir, lɔ thiaak ya tɔ bä guɔ, ku wek bɔ̈, ku dhiëëth ka thiic ke tɛ̈n, ku wek ke, ke lɔ tiiŋ raan tën. Luɔi an thii, wa kën wo kuc röt baar, yen ka wään bɛ̈ɛ̈i an, ë ka cuëër thii ka tëm ka ke loor ram. Cï kë piɛth piny. Wään bɛ̈ɛ̈i baar, ke rin ke maar. Ku cän ke aye thok aye yiëë raan, të cïn rin cï ke bɛ̈ɛ̈i ke tim, ke bï ke yiëë raan, bï thok ke lɔ dɔ ya. Awël cɔl wɛ̈ɛ̈r ka bï lɔ, Rin alodït akën luɔi cäk. Akën wun cäk ba, rin ka kut. Wala ka, ya ke rin ka cäk, wala röm apiöl. Wa tïŋ lɔ yïn dhiëthë. Ëmënë, ayaŋ ë lɔ̈ŋ, ya piɔ̈u, acie jadid. Wo jɔk paan ë cuac ëmënë pa yaath. Ku ke raan ë ka juac, acuɛɛr wei, ŋa cuɛɛr wei juac, acïn mɛnhde cï cäk rin ke wun. Ka, na dhil wënde luɛɛr ke luɛɛr, bɔ̈ ku cï wun ë man. Ke paan ë juac ëmënë ka ŋiɛckë. Kɔŋ ŋö, ka, ya lɔ̈ŋ ke ka thii ke Gäräŋ Madhak. Ku ka thii ke Kuek. Atɔ̈ rin, ke yï Wäk ku Maar. Ku yen ë wën thiin cɔl Diŋ alɔ. Lɔ cï jadid, ya thäl piɔ̈u cä. Tïŋ arë. Wën thiin cɔl Diŋ. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke we bï lɔ̈ŋdun mat thïn. We bï lɔ̈ŋdun bäk ke mat thïn. Paan ë Jiëŋ akɔ̈l piɛth. Akɔ̈l piɛth. Agut ke, ku ya paanda thɔ̈u, paanda Kuek, paanda Kɔ̈ɔ̈c, ku në Jiëŋ akɔ̈l ke Jiëŋ duut Magak tap akɔ̈l. Muk ke kɔc, ku ajɔ päl ëmën aka da lɛ mɔ̈ɔ̈k ke, ku në Jiëŋ. Ka kɔn ala Magak në ke kɔc ke bɛ̈i. Yeŋö, aŋic nɔn akuma ku ka riëëu, ke luelkï, acïn atëë ë juëc. Ka, gut nyan thiin ë gäk awën, anhiar arëët, acä tiɛɛk. Gäk de kuën, ë gäk ë, ke cath Gäräŋ Madhak. Ke ka lɔ luaŋ ë ruala. Ëka jɔt akuɔl. Ëka apiɛth en, bï gäk bï ya dɛk piɛth en cït ë kënë. Ëka yen ë wek kɔc kuɔ. Paar acï lɔ. Ku yïn Gulith, ee këpiɛth, wën cï wek wɛ̈ɛ̈r thii bɛ̈n thëër, ya tëmë ke, kënë Marial Kɔ̈ɔ̈c, ka, na jam guɔ tɔ̈ wën la tënë ke cï raan de, raan nyaŋ tɔ̈, ke raan ke piɔ̈u agɔ̈ɔ̈r, ka, wok, wo Nhialic amar, wo ke cïmën, ee kënë dhiëëth wäär thïn, ku dhiëëth ë maar, yen ë biöödï. Ka dhiëëth ke thïn. Ka, bï kɔŋ, ka cä wec lueel ë bërën, wën bɛ̈ny abaai, wo ku käi ke tɔ̈ Juba, ke raan kööl ku kööl. Ka, yen awo caan thïn. Ka, wën aa wɛ̈t bɛ lueel. Aca bɛ lueel awek. Na cï wuɔ̈r ka dhorou, ku cïkï thoŋ mat, ku rëëc wuɔ̈r ka diäk ke thou, ke pälkë. Pälkë lɔ̈ɔ̈k ayï raan cieŋ kec ku raan cieŋ ayɔ̈r. Ake tɔ̈, rëëc ke kɔc thou. Ku bï jɔ tiam adï, agal ku kuath. Athiak, alon adiɛɛr, ë luɔi kɔc, ku kuath. Alon adiɛɛr, ë nyan kony en. Alon abɛ̈i në kɔc ku cieŋ akɔ̈l ku dɔm man ke cieŋ köör. Bɔ̈ ku kuath, thiɛɛk agänd Adam de gom. Agäu abɛ̈i, bɔ̈ ku cieŋ akɔ̈l ku cieŋ man köör. Bï yan, man alɛ, cieŋ köör, ku cieŋ akɔ̈l. Ë ke lon acä tënë Ajäŋ bä nyɔŋ luɔi wään. Ye këde këdï. Cïn këdï, na cï kɔc tɛɛr, yïn duɔ̈ɔ̈r Ajäŋ ke kɔc ke këtɛ̈n, ka kɔ̈ɔ̈l, ku cï ke mɛn ë kɔc ke köör, ke pälkë, ku cïn kë bï wut kɛ̈ɛ̈k. Cɔk ke cieŋ, wënde, abï në yïn ŋɛk nya, an adï ku bɔ̈ ku yïn kɔɔr an dhɛn kɔɔrkë. Acie lɔ cï bɛ̈n thök. Ŋoot ëmën ke lɔ ku këtɛ̈i. Kɔn ŋɔ̈ɔ̈ri. Ka, Ke yïn duɔ̈ɔ̈t, ë ka bï këden jɔl thäk, ku këpiɛth ë wäär, aca tïŋ ëtën. Acïn, acie matac ë, ë kɔc tɔ̈u ëtën. Wël ë ye ku wël ë ya kɔn, a cieŋ ë lɛ̈thkɛn, cieŋ ë ba liu thïn ë, ye kënë, cï päl kɔc tɔ̈ baai bï këden bï ke lueel. Yen wek kɔc kɔ̈k, acï bɛ̈ɛ̈r arëët, ku wek cakë leec wedhie, wek kɔc cï guëër, ka wek bï tɔ̈u në dɔ̈ɔ̈r. Ku na kën ku guɔ jɔl, na ye yen raan apɛi ke diäk, na ka guɔ röt raan ëmën ë wok, ka wok bï, yï cï wuɔ̈r kɔ̈k bï cuɔp. Ku aye piɔ̈u jɔ yök, ke raan cïn ë bï aa bï lɔ, bï kɔc leer, ka ayen piɔ̈u miɛt wäär, ke la jɔ bɔ̈ meth, ku lueel an, mɛnhë ke tɛ̈ ka, yïn piɔ̈u miɛt arëët, ka mïth cï bɛ̈n dït, ke wo liu thïn, ke kën ke bɛ tïŋ. Yen ka, yen ë wek kɔc kuɔ, jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wek ca jäl wek bï döŋ në Nhialic, bï döŋ ke wek, yen ke këdan cath ke wook, cïn këdan cath ke wook. Wɛ̈t abï kɔ̈ɔ̈c ye, yen.